Gospode, pomiluj one koji su na vlasti. 3 puta se molim, jer su u opasnosti da postanu nasilnici. Velika zemlja, puna slave i ponosa. Sad si samo mrljana kad ti govna su te uništila. Za tebe sam bio spreman sve dati, za tebe bi dao dušu svoju. Ipak će oni po tebi opet srati.